Iawn Johnny's, ffrai ti yma, a heddiw yma dwi'n mynd i ddangos i chi sut mae llnau genitals chi. Dwi am ddechrau efo vaginas. Mae bod tro'n synnu fi cyn lleiad o bobl sy'n gwybod bod gennych chi'r fath beth a vaginal flora. So mae hynna'n cynnwys bacteria eich vagina chi i gyd, sy'n cynnwys bacteria da, bacteria drwg. Be mae'r bacteria da wneud ydy cadw'r bacteria drwg dan reolaeth fel bod o ddim yn multiplio ac yn creu infection yn y pen draw. Felly, gan bod y vagina yn hynna'n lanhau ac gan bod yr pH balance yn eitha sensitif yna, mae'n bwysig bod chi ddim yn dwsio neu rhoi dŵr i fyny'r vagina, bod chi ddim yn iwsio perfume soaps na unrhyw cleansers neu moisturisers neu bynnag arall sy'n gallu achosi unrhyw irritation i'r vagina. Felly, pan ydych chi'n golchi'ch vagina, ydych chi angen yn siŵr bod chi'n iwsio dŵr cynnas, bod chi ddim yn iwsio perfume soaps a bod na ddim byd yn mynd mewn i'r vagina ei hun achos hynna'n gallu achosi infection. Newch yn siŵr bod chi just yn llnau y fylfa. Os da chi'n molchi reolaidd efo dŵr cynnas a sebon plaen, fyddwch chi'n ffain. A cofiwch, os da chi'n sylwi ar unrhyw beth sy'n anarferol i chi, cysylltwch efo'ch GP. Pidyn! Pan ydych chi'n golchi'ch pidyn, ydych chi'n angen yn siŵr bod chi'n iwsio dŵr cynnas a ddim yn iwsio unrhyw perfume soaps, achos mae hynna'n gallu achosi irritation. Os oes gennych chi flaengroen neu foreskin, ddylech chi'n neud yn siŵr bod chi'n tynnu fo nôl yn ysgafn a jyst golchio dan efo. Bod helendid personol rheolaidd yn bwysig, ddylech chi ddim iwsio talc na deodorant, a hefyd mae'n bwysig bod chi yn llnau gwylod y pidyn a'r pillia, achos fanna mae chwys yn gallu croni. So joiwch y tro nesaf ydych chi'n y shower a pob lwc!